Bien-aimé dans le Seigneur, il existe des batailles que tu ne peux pas gagner par la force de ta chair. Certaines chaînes sont invisibles, certains blocages ne viennent pas des hommes, mais des forces obscures qui cherchent à étouffer ta destinée. Mais écoute-moi bien, aucune puissance des ténèbres ne peut résister à la puissance de Jésus-Christ. Celui qui t'a créé ne t'a pas abandonné. Aujourd'hui, le Seigneur veut te libérer de toute influence de la sorcellerie, te rendre ta paix, ta force, ta lumière et ton avenir. Reste connecté jusqu'à la fin de cette méditation, car Dieu va agir puissamment dans ta vie. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. Voilà la vérité spirituelle. Le croyant né de nouveau n'est pas une victime, il est un vainqueur. Même si la sorcellerie cherche à manipuler ton esprit, à bloquer tes bénédictions ou à troubler ta paix, le pouvoir du Saint-Esprit est plus grand que toutes les forces occultes réunies. La sorcellerie agit souvent par la peur, les cauchemars, la stagnation, les maladies étranges. De l'or, nous allons mettre fin à ce phénomène, prions. Terre altérée cherche l'eau vive, ainsi mon âme te cherche, toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse. Où est-il ton Dieu? Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu. La multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce. Lui est mon Sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes, la masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour, et la nuit, son chant est avec moi, prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri, pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires? Je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour, où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon Sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent « Où est ton Dieu ?» Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon Sauveur et mon rocher éternel. Amen. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Dans la détresse, tu m'as mis au large, aie pitié de moi, écoute ma prière. Reconnaissez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend, quand je crie à lui. Tremblez, et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice, et confiez-vous à l'Éternel. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie, qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur vin. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Seigneur Tout-Puissant, au terme de ce jour, nous venons déposer nos fardeaux à tes pieds. Tu es le Dieu de justice et de miséricorde, celui qui écoute les soupirs les plus secrets, celui qui répond à l'appel du cœur sincère. Quand les soucis s'accumulent, tu élargis notre espace intérieur. Quand la peur s'installe, tu offres une délivrance qui apaise. Quand la nuit s'avance, tes bras deviennent notre refuge. Éternel, fais briller sur nous la clarté de ton visage, comme une douce lampe qui éclaire l'ombre. Accorde-nous une joie véritable, plus profonde que les richesses matérielles,
plus durable que les plaisirs éphémères, plus forte que les inquiétudes du lendemain. Nous croyons que tu es notre sécurité, notre rempart, notre abri contre toute tempête. C'est pourquoi nous nous endormons avec confiance. Nos corps reposent, mais nos âmes veillent en toi. Ce soir encore, Seigneur, viens bénir nos familles, protéger nos maisons et entourer nos vies de ton Saint-Esprit, car en toi seul nous trouvons la paix, la tranquillité, la sérénité et le repos véritable. Au nom puissant de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimé, dans le Seigneur, as-tu déjà pensé que ton engagement envers Dieu pouvait être la clé du salut de toute ta famille? Oui, ta fidélité, tes prières, ton service, même tes larmes, ne sont jamais vains aux yeux de Dieu. Ce message d'aujourd'hui est une révélation, une lumière pour ceux qui se battent pour leurs proches, pour leurs enfants, pour leur maison. Dieu te dit, par ton service à Dieu, tu pourras sauver ta famille. Alors, reste jusqu'à la fin, car aujourd'hui, le Seigneur va te montrer comment ton obéissance peut devenir une source de bénédiction générationnelle. La personne qui respecte le Seigneur est en sécurité, car il protège ses enfants. Quel puissant mystère! Quand tu marches dans la crainte de Dieu, ce n'est pas seulement ta vie qui est gardée, c'est toute ta descendance. Ton service devient un bouclier invisible, un parapluie de lumière qui couvre ton foyer. Crois au Seigneur Jésus, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Dieu ne se limite pas à toi. Il regarde ta maison entière. Ta foi a le pouvoir de déclencher un effet en chaîne de salut et de restauration dans ta lignée. Peut être que ta famille ne prie pas encore. Peut être qu'ils ne comprennent pas ton zèle ou tes sacrifices. Mais écoute, ton service silencieux est une semence spirituelle, et cette semence portera du fruit, tôt ou tard. Souviens-toi de Noé, un seul homme juste, et Dieu a sauvé toute sa maison. Souviens-toi d'Abraham, à cause de lui, Isaac et Jacob ont été bénis. Souviens-toi d'Obé, Édom, simplement parce qu'il a accueilli la présence de Dieu chez lui. Toute sa maison a prospéré. Quand tu dis comme Josué, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel », tu scelles un pacte divin avec Dieu pour ta famille. Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel. Poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui avec des louanges, faisons retentir des cantiques en son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi, au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous, et humilions-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel, notre Créateur. Car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Oh, si vous pouviez écouter aujourd'hui sa voix, n'endurcissez pas votre cœur, comme à Mérina, comme à la journée de Massa dans le désert, où vos pères me tentèrent, m'éprouvèrent, quoiqu'ils vissent mes œuvres. Pendant 40 ans j'eus cette race en dégoût, et je dis, c'est un peuple dont le cœur est égaré, ils ne connaissent pas mes voies. Aussi je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Seigneur Tout-Puissant, nous venons à toi avec joie et reconnaissance. Tu es le rocher de notre salut, le Créateur de la terre et de la mer. Devant toi nous fléchissons les genoux et nous élevons nos voix en louange. Ne permets pas que nos cœurs s'endurcissent, mais rends-les sensibles à ta parole. Conduis-nous comme ton troupeau, guide nos pas dans tes voies, et accorde-nous d'entrer dans ton repos, dans la paix et la fidélité. Béni sois-tu, Éternel, maintenant et pour toujours. Amen. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs,
tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner. Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Amen.